On vous propose de repartir à zéro, dans un nouveau monde. Vous aurez un rôle décisif. Pourchassé par la misère et ses corollaires. Lorsqu'on se bat sans cesse pour fuir cet enfer, sans jamais avoir eu des repères, encore moins des compagnons solidaires, malgré la richesse de nos terres, l'on se consacre à ce qui nous est le plus cher. Libérer ces étouffements d'air et parler sans cesse, sans plus jamais se taire. Voici le coup de gueule de Massé et Melon. Les amphitrions de la palmipédie mentale et physique. Après la génération trop zélée des Lucky Luke du micro, caractérisée par la grandiloquence langagière à volo et des pénaltys à boules de loto ciblant des sommités à gogo, voici venu l'ère des Daffy Dog des chaînes de radio. Une bande de saltimbanques sauvées de justesse des ghettos, des ordures hertziennes plus mimétiques que la mimétie, dans l'absolue ignorance du journalisme et de sa praxis. Lorsqu'ils ne sont pas comiques à vous faire froncer les cils, habitués à jouer les renards face aux corbeaux qui exhibent leur plumage, au point de faire l'école sous l'arbre pour partager le butin de ce braquage, à l'image de ce volage éternellement coincé au rouge dans le même embouteillage, ils deviennent comiques, on dirait les héros des bandes dessinées. Le feu vert à volonté a donné le vertige aux âmes bien éduquées. Déambulant en public comme des dessins animés, des caricatures animées et mal famées. Individus aussi bachards que les pattes de canard qu'ils baladent sur les trottoirs, pérorant sur la pointe d'une aiguille, dans un métier aussi noble et d'une réputation notoire, ces andouilles, disais-je, tombés à prix abattu, traînent les artifices d'une gloire illusoire, d'exterminant une jeunesse en quête de repères dans un langage terminator, pour assouvir les fantasmes d'une jeunesse manquée dans tous les couloirs et corridors, choisissant la vivette la plus proche du siège des oripeaux, coup d'œil à gauche, puis à droite, le regard à bout de hublot. D'aucuns réalisent l'exploit d'un bon plongeon dans un verre de kitoko, les yeux en vrille, lorgnant à distance la sauce pleine de gombo. En bon escroc, il s'imagine déjà en train de dire merci au célèbre Timitoro. La glisse ayant eu lieu sur une pente enneigée, le coup tombe à l'eau. La suite, on le sait tous, des périlleux démentis en alto triple saut dans le poulailler d'un autre palmipède de la place d'Angola, qui malgré sa palmipédie physique, lèche et astique les plats d'une pseudo-artiste qu'il encense d'une même tonne de blablabla. Tranquille, mon œil oui. Malgré sa méconnaissance totale de la langue de Molière, il se plaît néanmoins à étaler la misère de son parler élémentaire, bastonnant à ciel ouvert des enseignants en milieu universitaire, s'exhibant dans un campus qui forme des journalistes ayant fait carrière,
avec des bouteilles d'urine dressées minutieusement en bandoulière, confirmant dans cette attitude guerrière le firmament de ses instincts grégaires. Ces gens allaient prostes sur des pistes cyclables à tombeaux ouverts, les mains tachées de sang d'innocents. Il semble cette vie de misère. D'un micro qui pourtant l'a délivré de ses galères alimentaires à travers une radio populaire réputée pour ses relents purement humanitaires. Pire encore, après avoir mangé un tendon et bu jusqu'à devenir ronron, comme des couillons de tendons, nos palmipèdes courent après des tendons, dont ils taquineront sans doute les hannetons, tels des adultes mal sévrés poussant la libido à fond. Dans un bouillon de cris, de bouillon de cuisses qu'on confond au biberon. À ce qui me concerne, je les abandonne à ces épilepsies radiophoniques et m'en remets plus que jamais à cette maxime du penseur Horace. Odi profanum vulgus et archeo. J'irai la foule vulgaire et m'en écarte. Mon nom tonne comme le tonnerre et jaillit de l'obscurité comme l'éclair. Massé Malong, c'est mon nom, la conscience du village en émergence.